That is the message. Ile chakayiphendulayo asuka nabo inkalazo yami nantoni inankani zawukhalaza inkani so onke lekhalaza uJob iBhayibheli nebithetha ngone but wayikhalaza uJob ngiyaphinda akakhalaza ulahlekelwe ngabantwana akhalaza abantwana but uyakhalaza into ngaba kutheni senzeka lento mamela ivesi ezilandelayo uthi ke ngoku inkalazo yami nantoni inankani I wish bengazi ukuthi kuhlalaphi Ninjongile ebusweni? Yes, I wish bengazi kuhlalaphi bezawusuka ndiye phaa osenyangweni ndifike ndiagiwishe naye zazikani uJob athetha ngazo uzawuke ngomnye kayikhomenta mamela njonga isandla sam uba ubethwe kangaka uJob uthi that's what he's saying if ndibethwe kangaka it's okay ukhalaza kangaka inkalazo yam ayikho ngaphaya kobethwa kwam inganeno therefore zawukhalaza engandikhalaza mntwini that's why esithi I wish benmazi kuhlalaphi that's why bazalwane besithi kankala kanifike nizofaka umthandazo nithi God understand ndivele konke kaneni ma mna ndifuna kadini uthixo ndiyombuza le nto funeka ndimbuze yona ningenakwazi uyiphendula nini nisikanafika ngenxa yoba ningabantu ne nazokwamkela umzimba nazokwamkela umphanga but akalifumani opportunity yokujijisana nothixo phi ebackyard yakwam ndimbuze imibuzo le kufuneka ndiyibuzile le uJob afuna uyibuza mamelani bazalwane let me give it to you ithi le Job inkalazo yami inentoni inenkani uba bengimazi uthixo uhlalaphi ze nifunde kahle bezawufika entshoneni yakhe ndimbambe ndimbeke edongeni ndimbuze into ngaba tell me what is happening I thought mna nawe si right nibuye la bentinga ntoni bentinga nawe Nkosi si right kwakuyintoni eyenzekayo human beings cannot answer that question ubhali ingoma ethi yes Jesus cares he can only say that but that can only be said ngabantu abane experience you cannot answer that question ngumuntu ongenileyo woncokola nothixo ngolo hlobo ancokola ngayo nothixo aphume phaya then athi yes he cares because uthixo uhambile naye wambonisa loo nto ambonisa yona but it's only with experience that we can say Jesus cares. I wish the mass number uhlala uJob mamele eyona nto sisimanga yinto ngaba noba ndibheke east andimfumani kungathi uthixo ubalekana nam noba ndibheke west andithini andimfumani noba ndiye north andithini andimfumani impeni yenza loo nto uDavid uthe noba ungayaphi he is there if you go to the grave uthi uDavid he is there uthi uJob mamela ndimkhangela lapha ndamthona as if ingathi ubalekana nam but banomfumani sikunye bezawuthisana naye ngantoni ngentetho ndike ndizodlale kuye andixelele uba yintoni endiyenzileyo uyabona ke xa wenze into awuzukwazi ukutsho ona ucinge uba wenze ntoni awunahambe umaba ukuze uba wenze ntoni uzazi uba wenze ntoni siyahamba kunye bantu I wish amalungu ebandla alapha eKhayelitsha angathathi i-opportunity yokuthi xa ehleli umuntu ehleli yedwa endlini yakhe amkhangele usombawu into yoba ngabundawoni na before iimini zokubuyithela zifike ngoba xa sezifikile uzawuthi bafana uhamba wedwa sikubona ungazi apha emunzweni I wish ngamkhangele east nimkhangele west I wish njengoDavide ningamfumana bandla
But it is only through experience that was out. Oh yes, he cares. Abuzomnye ingabe yakhathala kanjani ebusuku. Aphendula onyathini. Yes, he cares. Uyazela bona loo nto leyo. Funeka uba buke walala ebusuku. Wathini uThixo wabonisa inkathalo yakhe yoba uyakhathala xa ungalali wena. Sihamba sonke. Ngabe uyakhathala xa kufikele ukufa. Yes, he cares. Ndimbone yakho. Andiyazi into yoba ngaba utheni le nto kufuneka sithethe le nto namhlanje. Mhlawumbi isimoko sizawuqala apha kum. Nikhumbule nonke into yoba hey, bekuxhotyiswa yena ngalaa nto ayithethileyo. Okanye omnye wenu izawumehlela. But bazalwane, whatever, if ungomso uphelelwa ngumsebenzi, remember, whatever pain ezawuthi go through yona, it rings entweni enhliziyweni kaThixo. Akophuki lena yakho inhliziyo ngaphezu kuba yekaThixo etheni eyophukayo. Awugqiba uThixo uthi sophuka njani inhliziyo yakho. Athi with angels akumnikani strength nithini ningamkhuphi. So Ellen White uthi xa sisecaleni kwe-deathbed yomntu, umthandazo wethu masothandaza, umthandazo othi intando yakho mayenziwe. It is not good to pray that lo mntu makathini makaphile, lack of faith there. It is good to pray uba makaphile if intando yakho. Because uThixo uyayazi end from what? From the beginning. Uthi Ellen White kwi-Great Controversy, le ndawo sithuzileyo ezinto sithi go through zona, uba uThixo benuvula amehlo ethu besizawuchuza the very same problems sithi go through zona. Uba benothwala amehlo ethu benuvula besayibona into yoba ukuze ndiyofika kukumkanini kufuneka ndithi go through that and go through that and go through that, and besawabuyile ukuthi go through zona besingazibaboni ngantoni. But le mba amehlo ethu atheni avalekile. Ebenga uThixo anganithuthuzela. Siyevala abantu. Ebenga uThixo anganithuthuzela. Ebenga uThixo anganicomfort. Ebenga uThixo anganinika amandla wokwazi ukumelana nezinto. Ningasoli. Okay? Ningathini? Ningasoli. Manje sicule zango. Sityhale sibheke phi? Phambili. Ekugqibeleni okutyhala kwethu nonyamezela kwethu sibheke phambili. Sawudibanani phaya kumnganini. Uthi ke ngoEllen White, saka sivuthulule. Sithi heaven is shit enough. That was nothing. Mvumeleni uThixo ayidirect path yenu. Ne? Iye kule ndawo yena Thixo afuna iye kuyo. Noba niyithandi. Mvumele, vuma uthi okay, I'm willing Lord. Delete. Akusekule ndawo athini akufunuse kuyo. Ngokuyibona into yoba ngabantu uzibamba ekhaya uzawuphumela nabo kwelacala if umthembi. Yothi isihlasha kuthiwa if izinto kufuneka zenzeke wrong, let them do what? Go wrong. There's no good Thixo ekhaya kwabo. Asicimele. Because siyakubulela ngokuzivelela kwakho, sikubulela Thixo uthandekayo ngelizwi lakho elingasiphosiseliyo ndalo zomhlaba. Elisikhumbuzana Thixo uthandekayo ukuba ngaba asizusoloko sonwabile apha. Ayeza oziyeza imini zikaxakeka ezikanye kuthestwa le nto besithi siyiyo. Umthandazo wethu ndalo zomhlaba njengoJob singaba nenkani yo-approacha wena. Sikhalaze kuwe ndalo zomhlaba, singatyhafiswa zinto ezisecaleni nezithethwayo ecaleni kwethu.
songezelele ukhona umdalo wezomhlaba wokwazi into yoba ngabathixo othandekayo sizokwazi ude sifike kuwo umnqamlezo. I-purification yethu umdalo wezomhlaba kudala sifundiswe into yoba ngaba ixhomekeke kwezi trials sithi go through zona nee-temptations. Please help us ngosipho umoya wakho oyingcwele kuba siyazi uba yona indlela yakho simuthi zonke nto sizicela sizibulela inqaba Yesu. Amen. Emva kwamazwi aphakame kangaka xa sibhekisa emnyango cela siphakame ngo-152.
masala Nkosi yethu iyeza kwiphumuza nje kwezaziso besezibekiwe ngumdala kuba siyabuyela emva kwemini ngo2:30 nokuthi umfundisi uzabe nathi in the afternoon. So iyakhuthaza umdala ukuba sibuyele ngobuninzi bethu. Kwakhona siyakhumbuza ukuba i-Pathfinders ne-Adventurers abazali bayayazi uba sikhona esasaziso besifakiwe phaa kwigroup chat yethu. Siyacela nabo babuyele sizokwazi ukuncokola uba sizokwenza kanjani ngalaa mini ye-18 kaMeyi xa sesiya eMuizenberg. So i-Pathfinders nge-18 kaMeyi sine-appointment eMuizenberg. I think it's at 10, 10 o'clock, I'm not sure, I'll double check. Now it's eMuizenberg. Yes. So in short, siyakhuthaza ukuba wonke umuntu abuyele in the afternoon, umfundisi uzobe ekhona. Yes, singakhululeka. Sihlabele. Number 48.
kahle apha phakathi.